Ҫыравҫӑсене, журналистсене ӗлӗкренех Турӑпа танлаштарнӑ. Халӗ, паллах, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсен пӗлтерӗшӗ те улшӑннӑ. Паян вулакансене, куракансене, радиоитлекене чун апачӗ парнелекенсен малашлӑхӗ пирки регионсен хушшинчи семинарта калаҫрӗҫ. Унта Тутарстанран, Чӗмпӗртен, Тюменьрен, Пушкӑртран килнӗ ӗҫтешсем хутшӑнчӗҫ. Хальхи вулакан, телекуравҫӑ, радиоитлекен. Ӑна паха информаципе тата литературӑпа тивӗҫтересси. Регионсен хушшинчи форумӑн тӗп теми ҫавнашкал пулчӗ. Паянхи кун вуласси, калаҫасси, паянхи кун интернет енӗпе илес пулсассӑн, чӑнах та питӗ нумай улшӑнусем. Сӑмах хӗҫ-пӑшал пекех вӑйлӑ та хӑватлӑ, унпа тивӗҫлӗ усӑ курма пӗлмелле. Сӑмах тата ирӗклӗ, ирӗке ирӗклӗ сӑмаха калама пултаракан ирӗклӗ ҫыннӑн вӑйӗ питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та ҫак чи малтанах ӗнтӗ эпир сирӗнпе пахалӑхлӑ информаци тата пахалӑх енчен тивӗҫ обществӑна тивӗҫлӗ литература пирки калаҫнӑ мар, сирӗнпе пӗр чи малтанах ман шутпа кулленхи пурнӑҫри йӑла-йӗркесем пирки калаҫмалла мар, хамӑр литературӑна сӑнласа панӑ май эпир сирӗнпе мӗнле ирӗклӗ сӑмах, конструктивлӑ ирӗклӗ сӑмах илтсе, ӑна ӑша хывса обществӑна малла аталантарма пултарнине калаҫмалла. Телевидени пирки чӑннипе каласан нумай калас та килмест, ӑна пӑхас пулать, ҫавӑнпа тархасшӑн тимлесемӗр экран ҫине. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ республикӑри мӗнпур хыпарсемпе паллаштарать. Наци радиовӗ кашни районтах ӗҫлет. Тӑван радиона Шупашкарта тата унран 60 ҫухрӑмра пурӑнакансем юратса итлеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 60 кӑларӑм ытла хатӗрлет. Йӑхташӑмӑрсем те чӑвашлӑхшӑн ҫунаҫҫӗ. Пушкӑртсем Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине ҫӳллӗ шайра ирттересшӗн. 2015-мӗш ҫул пирӗншӗн, Пушкӑртра пурӑнакан чӑвашсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Енчен те вӑл Раҫҫей шайӗнче литература ҫулӗ пулсассӑн Пушкӑртра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ указпа килӗшӳллӗн вӑл Константин Васильевич Ивановӑн ҫулӗ. Юбилей кунӗсем тӗлне вӑл май уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Слакпуҫӗнче Белебей тӑрӑхӗнче иртет. Кӑларасшӑн кӗнеке. Хальлӗхе унӑн ячӗ ҫапларах «Кашлатӑр Иванов вӑрманӗ» ятлӑ. Унта пирӗн вырӑнти писательсен, ҫак шуратлӑ литература пӗрлешӗвне кӗрекен ҫыравҫӑсен хайлавӗсем кун ҫути курӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Тутарстанри массӑллӑ информаци хатӗрӗсем чӑваш вулаканне тӗрлӗ проектсемпе илӗртеҫҫӗ. Чӗмпӗрте чӑвашлӑх пӗтсессӗн, ман шутпа, чӑвашлӑх вӑл пӗтӗм тӗнчипех пӗтме пултарать. Чӗмпӗрте пӗтсессӗн, мӗншӗн тесен Яковлев халалӗнче те ҫырса хӑварнӑ. Константин Иванов та палӑртса хӑварнӑ, ӳссе ҫитсен ҫын пулас тесен ҫитсе курӑн Чӗмпӗре тесе. Вулакана, куракана эпир ӳстеретпӗр ача пахчинчен пуҫласа пӗрремӗшӗ. Пирӗн ятарлӑ программа Ҫутӗҫ министерствипе ятарлӑ программӑпа ӗҫлетпӗр. Облаҫри чӑвашсен наципе культура автономине йӗркелесе хутӑмӑр ҫакӑн пек ӗҫлеме май пултӑр тесе. Юлашки вӑхӑтра интернетра хаҫатӑн анонсӗсене ларта пуҫларӑмӑр. Телевиденипе видеоролик сюжечӗсем ӳкерсе кӑларатпӑр, калӑпӑр, хаҫат тухать пирӗн эрне кун, эпир юн кун Ютуба лартатпӑр, Контакта, Одноклассника ҫынсене пӗлтеретпӗр, пирӗн хаҫатра мӗскер-мӗскер пичетлесе кӑларассине. Паллах, ҫакӑ вӑл интереслӗ майпа пулса иртет. Хӑш чухне унта апрелӗн пӗрремӗшӗнче кулса та илетпӗр. Вулакансене ҫапларах эпир хамӑр издани, хамӑр кӑларӑм патне пуҫтаратпӑр. Журналистика ӗҫӗпе кӑна чикӗленсессӗн ӑна сарма йывӑртарах халӑх хушшин, ҫынсен хушшинче. Ҫавӑнпа эпир ҫапла спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттеретпӗр, пулӑ тытассипе, футболла выляссипе. Кӑҫал тата эпир конкурс ирттеретпӗр Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа. Никрут юрри конкурс. Паян пирӗн Канаш хаҫат тиражӗ пинте тӑватҫӗре яхӑн. Пирӗн ҫак тираж ӗнтӗ тытӑнса тӑрать, пӗр 15-20 ҫул тытӑнса тӑрать. Ӳсмест те чакмасть та. Халӑх шучӗ паллах чакать. Халӑх шучӗ чаксан та эпир тиража чакармастпӑр. Мӗншӗн тесен ӗҫлетпӗр нумай, тухса ҫӳретпӗр. Ҫамрӑксене явӑҫтаратпӑр, шкулсенче тӗлпулусем тӑватпӑр писательсемпе, ҫыравҫӑсемпе. Форумра сӳтсе явнисӗр пуҫне малашне ятарлӑ программӑсем те йышӑнма палӑртнӑ. Ку тӗлӗшпе республикӑри министерствӑсем тимлӗ ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.